¿Alguna vez les ha pasado que cuando ustedes encienden su Sony Alpha 6000 y quieren controlar la apertura del diafragma con esta perilla, intentan moverla para encontrar la lectura que quieren y a veces se mueve, pero a veces se queda o a veces se va hacia otro lado y no es preciso? Si quieren saber cómo solucionarlo, pues quédense y acompáñenme a ver este pequeño video tutorial. Pues bien, esta cámara aquí tiene un problema con esta ruleta. Al girar para hacerle algún ajuste, este hace el movimiento que quiere. Como ven aquí, a veces no funciona, a veces funciona. Un giro a la izquierda, que es hacia la derecha, ¿no? Y no quiere responder, o responde a veces, o a veces se pasa demasiado la lectura que no quiere, o simplemente gira uno y no hace caso. La solución es muy sencilla y para eso necesitamos de estas herramientas. Necesitamos un cepillo de dientes, un destornillador estrella, el clásico, algo flexible y sólido de plástico de preferencia para poder sacar piezas, separarlas. Y he descubierto que estos palillos para los dientes son una buena herramienta para extraer o colocar flex. Son más prácticos porque son más débiles que los flex y a la vez pueden aguantar un poco de tensión. Incluso funcionan como una pinza si es que uno lo sabe utilizar adecuadamente. Así, parecen unos palitos para comer, comida china, pero son bastante prácticos. Así que pues vamos a empezar. Primero que nada vamos a quitar la lente y la batería. No se necesita de desarmar la cámara por completo, esa es una buena noticia. Solamente los tornillos que sujetan la parte superior de aquí, esta tapa, y esos son pues los dos tornillos que se encuentran al fondo del portabaterías, el tornillo que se encuentra debajo del logo que dice Wi-Fi y los dos tornillos que sujetan el flash, ¿no? Que están dentro de del hueco del flash. Vamos a eso. Una vez sacado estos, vamos a retirar la tapa por este lugar. Si desean pueden quitar este flex de aquí. Yo la verdad que al principio no lo recomendaba porque es incómodo colocarlo de nuevo, pero he descubierto de que si desglosan un poco la cinta que se encuentra unida a esta parte, como ven, le dan un poquito más de distancia al cable y se puede manipular mejor. Como pueden apreciar, aquí se encuentra en este flex un agujero. Ese agujero es muy práctico para poder ayudar a empujar el flex en la cavidad del conector. Si tuvieran una pinza, claro, pueden utilizarla, pero eso puede ocasionar un daño en el flex de abajo, que es este de acá, que controla esta parte de aquí, y no queremos que se dañe. Aquí también tienen que tener cuidado en esta parte de aquí. Este labio de aquí, esta pestañita, se engancha a veces con este de aquí, con esta parte del flex que está doblado. Entonces hace difícil sacarlo al mismo tiempo, ¿no? ¿Por qué? Porque al empujar, por jalar, empujas y se queda enganchado. Así que siempre fíjense de eso, porque no se vaya a quedar trabado aquí y uno está haciendo fuerza y pues puede dañar aquí, ¿no? El flex de abajo por accidente, ¿no?
Entonces vamos a sacarlo para poder trabajar mejor, porque esta es la parte que está funcionando mal o hace que esto de aquí no pueda a funcionar correctamente. Vamos a sacarlo empujando aquí. Como ven, sale fácilmente, pero aquí se queda enganchado. Entonces evitar de que esto se quede debajo. Mucho cuidado no hacer mucha palanca, porque esto también es muy sensible y está soldado simplemente a un flex más y se puede desconectar así. Puedo sacarlo de esa forma. Pueden tirar de él también con mucho cuidado si es que tienen la posibilidad. Levantar un poquito para que este labio de aquí, esta pestañita de aquí, no se enganche acá. Solo eso. Y si quieren pues en un futuro arreglarlo o periódicamente sacarlo, sería bueno colocarle aquí una cinta adhesiva encima, cosa que evita de que se enganche, dado que va a estar deslizándose por encima, no por abajo. Esta ruleta de aquí es la que tiene el problema. Tiene una secuencia de colores que le dan, parece que una señal para que interrumpa la orden y la siga, interrumpa y la siga. Y esa es la secuencia, es así: uno negro, otro negro, después otro blanco, y así continúa. Y eso es lo que da paso a interrumpir para que gire hacia la izquierda o hacia la derecha, ¿no? Como corresponde. Lo que le pasa a esto es que la cámara está sucia, entonces aquí dentro hay residuos de basura que están confundiendo al sensor. Este de aquí tiene dos sensores, y cuando hay un cuerpo extraño en la parte en donde se supone que debería haber una orden, este lo interpreta como tal y gira cuando no quiere que lo haga. Entonces para eso vamos a desmontarlo, eso, y limpiarlo, ¿no? Entonces vamos a sacar aquí el tornillo. Mucho cuidado, sujeten abajo. Y lo vamos a tirar con mucho cuidado también. ¿Se dan cuenta? Ahí pueden ver la suciedad, y más que nada se ha acumulado en esta parte de aquí. Entonces aquí los sensores están interpretando esta suciedad como parte clara de esta. Así que lo que vamos a hacer es agarrar un cepillo de dientes y vamos a limpiar esa parte de ahí. Ahora vamos a ayudarnos de este palillo de dientes y con mucha habilidad y paciencia vamos a colocar el flex en su ranura. Yo ahora estoy utilizando la cámara y eso pues como que me da un poco de incomodidad, pero si lo hacen así como debe de ser normalmente, vamos a tener mucha dificultad de colocarlo. Intenten que se inserte.
hacen un poco de presión y ahí va a enganchar. No engancha más, no entra más, así que no le hagan mucha fuerza tampoco. Si es que tienen un poco de temor, traten de sujetar este lado de aquí con otro palillo de dientes o con la mano mientras empujan acá. Esto tiene que entrar suavemente, como ven aquí. Y entró. Ahora vamos a cerrarlo para probar cómo quedó. Asegúrense de que cuando lo cierren, el conector de aquí, el switch, esté en off. No importa si no estuvo en off nunca, tienen que colocarlo en off siempre. ¿Por qué? Porque tiene adentro un relay y ese relay no es un interruptor que queda en un sitio y luego lo cambias a otro. Ese es un relay que cuando lo pones en on se queda así, y cuando tú sacas la tapa en on regresa a off. Entonces si tú te confiaste y lo dejas en on, al ponerlo lo que vas a hacer es cuando trates de encenderlo no te va a funcionar, pero si sigues insistiendo tal vez puedas romper ese pequeño plástico del switch del relay. Entonces siempre coloquen el interruptor en off, nunca lo dejen en on. Aún le falta todavía colocar los tornillos que faltaban, eso creo que cualquiera lo puede volver a hacer, ¿no? Solo son los dos tornillos de aquí, el tornillo que se encuentra acá y los dos tornillos de abajo. Y entonces para facilitar la cosa vamos a probarlo así nomás para ver cómo quedó. Colocarle la lente, colocarle la batería y vamos a encenderlo. Vamos a probar los controles a ver si no se movieron, porque esto también suele a veces moverse erradamente, pero al parecer está bien. Está en S y aquí está en S, en M, ok. Ahora lo que nos interesa, vamos a ver este de aquí, vamos a moverlo, izquierda, no hay más, hacia la derecha, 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 derecha y sigue derecha hasta que llega al final, 22 de apertura. Como ven, el problema se resolvió, ya no se bloquea, ¿no?, la lectura, y puedo yo girar libremente a la escala que quiero dejarlo, ¿no? Eso básicamente es el problema. A veces podría pensarse de que es el flex que controla todo esto, pero es un problema mucho más simple de lo que aparenta. Los productos de esta marca son de alta calidad, entonces es muy difícil que el paso del tiempo los dañe, ¿no? Y bueno, pues ya resuelto el problema, esto es lo que quería mostrar. Espero que a alguien le sirva y pues despeje las dudas de por qué esta parte de aquí fallaba, ¿no? Y es más que nada por la sociedad, por eso es que el mantenimiento es importante, la tierra, el sudor, ¿no? Todo ese barro que se queda acumulado porque uno utiliza estos aparatos muchas horas, hacen pues que se acumulen, ¿no? Como digo. Aún le faltan algunos retoques a esta cámara para que esté 100% funcional, ¿no? Por ejemplo, aquí la parte de la zapata, como ven, tiene óxido, eso de ahí verde es sulfato, y pues eso de ahí intentaré limpiarlo. En el peor de los casos cambiaré por uno nuevo, no es muy caro ni tampoco difícil de colocar. Entonces eso pues culminaría con el arreglo de esta cámara. Y bueno, sin más nada que decir, me despido. Espero, como dije, que les haya servido o que les haya parecido interesante. Si es así, pues denme un like y comenten si es que tienen alguna pregunta con respecto a esta cámara. Así que cuídense mucho y
hasta otro vídeo. Chao.